jani paliat. Nénten, aduh, tiang ten purun. Inggih, terus. Jago. Yang. Lah enak pada cedanan ri sapamicilan. Pun sira tuan kaya mangkin. Ring dija rerehang titiang? Iya, nama kena maring tolongin samudra kaya siapa? Wih. Yén rerehang titiang téh Palungguh ya Ratu. Saking ring dika ring tengahing samudra waluya Atas mata kaya siapa? Ring tengah tiang ring berempat. Iya. Ih, sebagai Sang Hyang Catur. Duwénian Sang Hyang Catur Muka. Inggih, betul. Banyak. Waduh, tangian poyangan. Inggih, yang ini. Wow. Dua. Wajidoh, wajidoh, wajidoh. Burandoh, burandoh. Wajih semua. Wan semua. Lah, enak pada kuwi kan. Duran, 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 duran. Terus. Inggih, mamitan nugra titiang Gusti Patih. Napi mawinan tiang tangkil ring ajeng Gusti Patih? Mawinan jagat niki ring abang tulis becek, Gusti. Nak mati nerek. Riwus angremus aturan jerakan kumakero. Inggih, titiang. Inggih. Yan ring ngarsa-ngarsa, manas kapupun sira rakyat patih jerakan. Menawa kita sampun kawruh, siapa ngawé beda ibang jagat jerakan. Ya, Gus, banget. Ini ngeragané bumi ini, Mong. Ora kaya itu. Nih. Wanana singsal. Wah, pemerintahan pun sira ini sumangwang. Sing aturan, Mong. Ulah sumangwang ning lain kene. Ulah nyi sumangwang ning wong jagat dini. Kewala. Nggih. Ayo, poinganika sumanangsaya jero. Inggih. Baji sumanangsaya. Mapan ana wicara pun sira mahnata. Lama kada sida, iya, iya, teki. Rakyat patih dibujuk mari wisman pun sira nyi sumangwang. Mantun. Rangane lakar lanjut. Matiang. Ngalih mulih nyi sumangwang. Iya. Ayo. Ya. Dados. Pun krasa lampah sampun prapta mangkin ring ancak-ancak wismanipun sira sumangguh, Ratu. Ih, ternyata bet bekat nih, Mung. Di muka umah nih. Di muka umah nih, sumangguh. Ngénten. Jero. Ya. Ya. Geleng pun sira wisman Nyi Sumangguh. Tepuk ci umahné, tepuk ci. Malarapan taru mangaran taru kepuh, Jero. Wih, si punyan kepuh. Punyan kepuh gedé, Mung, di umah Nyi Sumangguh, Mung. Geleng maring tungtungan taru. Ih, di munjuk kayu, Mung, tepuk gitu. Anu, gedé, Mung. Geleng juga. Wisman pun sira Nyi Sumangguh. Nggih, ampun. Nak, nak. Sarwa kekalihin manusa, Jero. Ih, Mung, Mung. Raktak, umah Nyi Sumangguh, malakar bején tulang lemo, Bang. Iya. Ih. Jero. Nggih, titiang. Pasing pas liunan munyi. Nggih. Lah, enak. Ingat tu. Kata sakena wisman pun sira Nyi Sumangguh. Boleh, nggih. Boleh, Bu. Titiang, lagi mriko. Oh. Titiang, Bu. Ayo, mau doh, kuwi tadi. Ayo, sambil. Dong molor, aduh. Tidur yo. Ya. Loh, enak banget ilang pusaka. Wipraya sarana mrajaya pun sira sumangguh, Jero. Pusaka. Oke, saka dané. Kono. Alih. Mati, mati. Ngomong dong. Kolam ya. Umur, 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 Lantas dua. Ya, kan, tegang oleh ngajak cewek lah. Eh, Sumangguh, kowe ingat itu? Eh, Sumangguh anaké buka nyai. Aku petak januk bocah ulian tu. Kéwala ayuwa gargita kowe ingat itu. Iya, iya, teki. Pinaka macan pada maning jagat lemah tulis. Sampun prapta mangkin ring jeng Wisman. Wipraya, Amrajaya, kowe ingat itu kaya mangkin. Ih. Lah enak, ada gamel-gamel jiwa permanan tu. Wih, ni bejani tolih. Macan gading di jagat Lemah Tulis, bada di muka umah nyainé kal nyabut. Angkihan nyainé. Jago. Eh, tiang. Ayo. Gunaning pariyatna bagi angkuh. Iya, iya, niki. Roh Priya Patih. Wipraya Prajaya pun sira sumangguh, Jero. Ini sih harus. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti. Sugra Ratu, bukan itu kacang wajah. Dan kebetulan Ratu. Woi! Ada tamiu bani-bani mai mulih di Sumanglang. Ida Sang Karura Kara. Luir kadi Sang Hyang Kalantaka Somawan. Siapa ingan warah? Warah panginawaning sira. Wih, saja, saja aéng goban cainé sakadi Sang Hyang Kalantaka. Nyén sujatiné cini bani mai ngusak-asik rumah si Nyi Sumanglang. Orang, orang deke Nyi Sumanglang, orang. Héi! Sumanglang kaya ingan ika. Wéh, Sumanglang, Nyai. Makuma-kuma tanpa uruh kaya ingan ika. Jang pura-pura sing nawang, Nyai, kéto. Iya, iya, teki natan ada singsal. Tuah, tobing wijang maring jagat Lebah Tulis. Prapta mengkene rejang wismanda. Wipraya mrejaya kaya ingan ika. Mapan? Agung dosa kurang pati kaya ingan ika. Memati-mati wong tanpa dosa wali kadang jagat. Wan buangan pejah kaya ingan ika kaya mangkin. Ayo, ayo. Lu sareng sojang, wati tiga bukunan prapta sira. Manung pengani kedakan kini maning Wisman. Bandung nak buka cai, bani teka mai ke umah di Sumanglang. Apa, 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 apa? Mati-mati wong tanpa dosa. Apa? Ngematiang-ngematiang nak sing ngelah pelih waké kéto. Yén mangkana luir kadi sojang, menawa sampun angel, mangkana angel laksana raja. Sawinan wani kita amabah kawisayan sira nyesma. Ih, berarti ci bebajak sekanandal kini sing awak cai ya. Sangkale bani ci, bani-bani ci mapag nyén sira Nyi Sumanglang. Eh, Bandung Putih. Mangke pepet karna mukarena. Yang can rembah bahu kiwa kawan bahu tengah. Demi memaslah kawan pertiwi. Sira Nyi Sumanglang akan terus dapat. Apa Nyi Sumanglang kan bodi ke tempat. Sumang-mang, boya ngandika. Woi, sumang-mang, Nyai. Mengkéné. Ayo, boya ngandika aku, Ojar. Iya, iya, tinggi. Rakyat Patih, natan juga udah setapak. Beli praya mapak kau satu kaya mangkin. Oh, enak. Ada sigra-sigra kau ingat kau kaya mangkin. Ya, ya.